Хәылбзиақәа, аҩызцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Аиҩызаратә еиндаҭлара. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Аԥсни Шьамтәылеи еиԥылеит. Аԥсны ашьапылампыл асҩцәа алкаан. Ашьапылампыл асҩцәа қәыԥшцәа злахәыз атурнир хыркәшахеит. Амҵәышәымпыл жәабжьқәа уҳәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәа аспорт хан аҟны имҩаԥысит Шьамтәылеи Аԥсни зхы иақәиҭу реиқәԥаратә командақәа злахәыз аиндаҭлара. Уаҟа ҳара ҳкоманда қәҿиарала иқәгылоит, ицқьаны ииааиуеит 8:0 ҳәа. Уи аспорт усмҩаԥгатә ҵакыс иамази анаҩстәи аԥеиԥши дрыцклаԥшуан ҳакорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ҳтәылаҟны еиҿкааз аспорт еиндаҭларақәа мҩаԥысит лҵшәа бзиала. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы раԥхьатәи жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рзы Аԥсни Шьамтәылеи ркомандақәа еиқәшәеит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны. Аԥсны еизга ааҩык ақәԥаҩцәеи Шьамтәыла Дамаск ақалақь аҟынтә ааҩыки. Урҭ рахьтә иҟоуп Џьамтәылеи Шьамтәылеи рчемпионцәа, 2016 шықәсазы аолимпиатә хәмаррақәа ирылахәызгьы. Зымҽхак ҭбаау аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ҳтәыла азы аҵак ду амоуп ҳәа азгәеиҭоит аспорт аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Анаҩсгьы иреиҳау ачемпионатқәа рыҟны ҳхатә бираҟ ала ақәгылара ҳҽазаҳшәалоит, иҳәоит иара. Иазгәаҭатәуп ари ишалахәыз хаҭала Баграт Хәытаба уаанӡа иазыҟаиҵоз Шьамтәыла еизгоу ақәԥаҩцәагьы. Ҳара ҳзыҳәан даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп уи, избан акәзар, ари аҩыза аҳәынҭқарра абас хьыԥшымра змоу, олимпиатә хәмаррақәа рҿы иалагаланы иҟоу абри аҩыза аҳәынҭқарра ааԥхьара ираҳҭаз рыдыркылеит, хымԥада, даараӡа акрызҵазкуа усоуп. 2030 шықәса азыҳәан олимпиатә хәмаррақәа ыҟоуп. Убри азҿлымҳара назышьҭны, ишаҭаху аус адуланы, ҳхәыҷқәа аԥхьаҟа инаскьаҳгароуп, аспорт аганахьала ибзианы рхы аадырԥшратәы. Асасцәа ианааз амш аҽны инаркны инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа ирҿын, ақәԥаҩцәа реиԥш арахь иааит аиҳабырагьы. Урҭ дреиуоуп 15-нтә Шьамтәыла ачемпионра зухьоу аспорт еиндаҭларақәа рзы афедерациа хада Аҳмаҭ Џьумаа, Шьамтәыла еизго азыҟаҵаҩ хада Мазин Кадамани. صار على الأبخازية عبر ممثلها بطل بطل. Аԥснынтәи иҳауаз ааԥхьарала ишыжәбо еиԥш, шәтәылаҟны ҳааины ҳаҟоуп. Ҩ-ҳәынҭқаррак злахәу аиндаҭлара аҵак ду змоу хҭысны исыԥхьаӡоит хаҭала. Аицлабра инаҷыдангьы ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ҳарӷәӷәоит. Уажәазы ҳаиндаҭларақәа ҳарзыхиоуп. Европа ачемпион Рашь Хәытаба игәаанагарала, Аԥсны аспорт ԥсҭазаареи аполитикатә ҭагылазаашьеи рышьаҭарӷәӷәаразы иалукааша еицлаброуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аиндаҭлара. Аибабара аконтакт аныҟалалакгьы аспорт аганахьала аҳәынҭқаргьы азхарҵоит, ҳара уи, ҳара иахьа ҳазегьы иаҳҭаху иоуп. Заҟа ирацәаны аҳәынҭқар азхарҵо, убриаҟара ҳаргьы иҵегьы ҳҭыҵуеит. Сара сганахьала уи ауп избо. Егьыс ҳахәыҷқәа, конечно, ахәыҷқәа, ҳахәыҷқәа хәыҷқәоуп, дара иаҳа еиҳауп сыла иаауа, аха ҳахәыҷқәа, сгәы иаанагоит, аиааира ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Даара ҳгәы хыҭхыҭуеит, убас иԥшӡаны имҩаԥысп ҳәа, ҳабоуп, ҳара аспорт бзиа иаҳбоит, иаҳбо аспорт ами, иныҟәаҳамгар ҟалаӡом. Аполитика политикоуп, ҳара ҳаспорт ҳаспортуп. 8:0 ҳәа еиуеиԥшым акапантә категориаҿы Аԥсны еизго акоманда актәи аҭыԥ ааныркылоит. Аиндаҭларақәа рышьҭахь Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа дидикылеит Шьамтәыла аспорт еиндаҭларақәа рзы афедерациа ахада Аҳмаҭ Џьумаа. Витали Габниа аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсни Шьамтәылеи рспорт федерациақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра бжьаҵатәуп ҳәа. И несмотря на то, что наша страна небольшая, в области борьбы нам есть чем похвастаться. У нас есть и многократные чемпионы Европы, и чемпионы мира. Растим целую плеяду молодых людей, чьи имена в скором времени уже будут блистать на подмостках мира. Аҳмаҭ Џьумаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аԥшәмацәа иҟарҵаз адкыларазы. Аԥшәмеи асаси ҳаҳамҭақәа еимырдеит. Асида Сахариа, Михаил Братухин, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аиҩызаратә еиндаҭлара иазку инеиҵыху ахҳәаа ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәмпылтә еиндаҭлара. Аԥснытәи акоманда иаднакылон Краснодартәи атәылаҿацә иаҵанакуа Темрюк ақалақь аҟынтәи Викториа захьӡу амҵәышәмпылтә команда. Ҳара ҳкоманда 91-и 33-и ҳәа аиааира агоит. Ҳамҵәышәмпыласыҩцәа злахәу Краснодартәи алигатә еицлабра иалагеит. Абар уажәшьҭа ҳара ҳкоманда аҩбатәи ахәмарра мҩаԥнагоит. Уи қәҿиаралагьы ихыркәшахеит. Ҳтәылаҟны имаҷымкәа имҩаԥысуеит ахәыҷтәы қәыԥштә командақәа злахәу ашьапылампылтә еиндаҭларақәа. Ахәыҷқәа адәахьы шахьҭоугьы агәаҳәара рымоуп ампыл асра. Убас ааигәа иахыркәшахеит Леон иорден занашьоу Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы хбыџтә еиндаҭлара. Уи дахәаԥшын ҳакорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Леон иорден занашьаз Аҟәатәи Динамо ахәмарҩ Варлам Лакрба ихьӡ зхырҵаз Учхоз астадион аҿы имҩаԥысит иара игәалашәара иазкыз ашьапылампылтә еиндаҭлара. Уи ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауеит. Сынтәа ари аиндаҭлара иаднаԥхьалеит аҳҭнықалақь акомандақәа хԥеи, Нарҭ, Динамо, ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҵаҩцәеи, иара убас Гәдоуҭатәи Риҵеи. Ашьапылампыл асҩы қәыԥш Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз аицлабрахь иааит аспорт аҟәша ахаҭарнакцәа, аспортсмен иуацәеи иҭынхацәеи. Турнир у нас уже традиционный, уже проходит более 10 лет. Но в этом году, ну, исходя из того, что в конце года только получилось провести. Несмотря на тяжёлые условия, особенно вчера, всё равно игры состоялись. Ребята показали довольно-таки интересный, увлекательный футбол. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш, ахьҭа шыҟазгьы ашьапылампылтә дәаҟны аспортсменцәа рыҽдыршуан. Алҵшәақәа зегьы рыла афинал ахь ицәырҵит аҳҭнықалақь акомандақәа ҩба, ашьапылампылтә клуб Динамои ахәыҷтәы спортшкол ааӡаҩцәеи. 2-1 ҳәа ахәмарра актәи азбжа хыркәшахеит. Ахәмарра цәгьоуп, ҳазыцхәмаруагьы ибзианы иасуеит, ҳарҭгьы ҳаҵахом, ҳаиааиуеит. Ахьҭагьы ыҟоуп, аха ҳахыҩуа ҳаԥхоит, ахьҭа ҳакуам. Иналукааша, аԥсуа спортсменцәа рыхьӡ иадҳәало аицлабрақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭоит аспорт азҟазацәа. Ари ҿырԥшыгоуп, ари наӡаӡа рыхьӡ аанхо, аҿар иҩагылоу апатриотизм шьҭырхразы убарҭ ирҿаԥшны, дара рқәыԥшра ахьӡырҳәагас иҟаларазы, насгьы ҳҵеицәа Аԥсны азы ҳәа иазгылоу аспорт аганахьоума, иара усгьы ҵароума, ҽакала, ҽакала, хшыҩла иазгылатә ҳауп. Ихыркәшахеит афиналтә хәмарра, 3-1 ҳәа аиааира ргоит ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ашьапылампыласҩцәа. Урҭ араҟа ахраҿа хада иаԥсахеит, зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа дрыԥхьаӡеит ҳаҳҭнықалақь ашьапылампыласҩы Беслан Анқәаб. Ну, мы уже второй раз участвуем в этом турнире, и в прошлый раз, ну, не так хорошо сыграли, как сейчас. Сейчас лучше сыграли. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит ашьапылампылтә клуб Динамо, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Гәдоуҭатәи Риҵа ашьапылампыласҩцәа. Аиндаҭларазы аихшьаалақәа ҟарҵаанӡа иаартын Варлам Лакрба ихьӡ зхыз агәаларшәагатә ӷәы. Ари аӷәы кыдзаауеит астадион аҭаларҭа хада аҿаԥхьа. Аӡынра агәҭаны адҵа аныҟоу, шәааины абри адәаҿы ампыл шәахьасуа ари шәара шәзыҳәаны ихьӡ дууп. Шәзааӡазгьы шәаргьы шәызынтәыкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Анаҩс зҽалазкааз аспортсменцәа зегьы рыхьӡ рҳәеит. Урҭ иреиуоуп иреиӷьу амбахьчаҩ Николаи Стекелиан, иреиӷьу ахьчаҩ, Динамо ашьапылампыласҩы Даниель Аргәын, Нарҭ ахәмарҩы Данил Хьыбба, иреиӷьу ахьчаҩбжа, иреиӷьу ажәылаҩ Леон Аиба. Зегь реиҳа аԥеиԥш змоу ҳәа далкаан ихьӡ рҳәеит Ануар Ӷәыблиа. Ануар. Акомандақәа рыбжьара иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа ихьӡ рҳәеит Владимир Виноградов. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи. Асида Саӷариа, Ельдар Дамиров, аспорт адунеи. Абар ҳашьҭахьҟа иаанҳажьуеит сынтәатәи ашықәс. Иаамҭоуп алкаақәа рыҟаҵара. Убри инаҷыданы, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа иҟанаҵеит аихшьаалақәа. Ашықәс иалагӡаны ахәыҷтәы ашьапылампылтә лигеи еиҳау алигеи рыҟны зҽалазкааз ашьапылампыласҩцәа аҳамҭақәа ранашьан. Еиуеиԥшым ахьӡҳәарақәа рыҟны анашьара ацеремониа дахәаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Ашьапылампыл акомандатә хәмарраҿы ихадароуп иалоу арԥарацәа дара-дара реилибакаара, русеицура. Урҭ ампыл шеимырдо, дасу ипозициа аҟны апрофессионализм шааирԥшуа ауп изыбзоурахо алҵшәагьы. Аԥсны сынтәа аспорт усмҩаԥгатәқәа рыла игәылҭәаан. Урҭ дырзааҭгылеит иқәгылараҟны Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Руслан Аџьынџьал. Подходит к концу календарный год, и пришла пора подводить его итоги. 2016 год был насыщенным для футбольной жизни нашей страны. Летом этого года Абхазия приняла у себя чемпионат мира по версии КОНИФА. Чемпионат был проведён на высоком уровне. Хотим выразить благодарность всем, кто принимал участие в организации и проведении чемпионата. В первую очередь спортсменам и тренерам, защищавшим честь национальной сборной. Хотим сказать спасибо правительству Республики Абхазии. И самое главное, выражаем благодарность народу Абхазии, Победа нашей сборной — это заслуга болельщиков. Ҳгәалашәараҿы инхо акы акәны иҟоуп Канифа ашьапылампылтә еицлабра, емоциала иҭәыз ахәылԥазқәа рахь ахәаԥшцәа дырхынҳәит идырбаз авидеонҵамҭақәа. Раԥхьаӡа анашьарахь иааԥхьон 2006-2007 шықәсқәа рзы ииз аспортсменцәа қәыԥшцәа ркомандақәа. Урҭ рҟынтә ашықәсбжазы иреиӷьу ҳәа иалыркааит Инар Смыр, Афонтәи аспортшкол, Давид Тупуриа, Ҵарча, Гага Наҟәаԥиа, Колхида ГАЛ. Далкаан иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа Гәылрыԥшьтәи ақәыԥштә команда азы иқәгылоу ахәмарҩы аҭыԥҳа Мактина Чагәаа. Аԥсны апрофессионалла ашьапылампыл ахкаҟны зҽазыҟазҵо аӡӷабцәа ҳамаӡам, лара дзаҵәуп. Изызҳауа ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа ҳамҭақәа ранашьаразы аԥхьара рыман ихатәроу аԥсуа шьапылампыл аҟны зхы бзиаӡаны иаазырԥшхьоу ашьапылампыл асыҩцәа. Урҭ иазгәарҭеит аҿар бзиа шеиҵагылоу. Поздравляю с окончанием сезона. Все блистательно выглядели, да, ну, первые места достались футбольному клубу «Нарт», с чем поздравляю и болельщиков, и всех тех, кто помогал этому клубу, да, и остальных ребят тоже, которые заправляли, и детишек, всех с наступающим Новым годом. Хымԥада, еиҳарак зегьы ззыԥшыз иреиҳау алига ахәмарыҩцәа ранашьара акәын. Убас зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан Исмаил Фираз, Адриано Кәакәасқьыр иреиӷьу ажәылаҩ. Амбахьчаҩцәа рыбжьара зегьы ираԥызго Аԥсны зыхьӡ наҩахьоу Алықьса Бондаренко, Ҭарашь Ҳагба иакәзар, иреиӷьу ахьчаҩ бжахеит. Асҭамыр Ҵышәба далыркааит иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа. Иазгәаҭатәуп иара Гагратәи ахәыҷтәы спортшкол дшеиҳабу. Асҭамыр ицәажәараҿы ихатәы шьапылампылтә кариера шыхиркәшаз рылеиҳәеит. Нарҭ иреиӷьу акоманда ҳәа иалыркаауеижьҭеи абар уажәшьҭа жәантәуп. Аклуб 20 шықәса ахыҵуеит, иахьатәи аамҭазы Аԥсны зегь реиҳа атитулқәа занашьоу клубуп. Уи азыҟаҵаҩ Саид Ҭарба иакәзар, бжьантәи иреиҳау азыҟаҵаҩны далкаан. Хымԥада, акоманда ахәмарыҩцәа гәахәара дула уи ирыдыркылеит, ҩаԥхьагьы аусура ишазыхиоу рҳәеит. Да, очень рады, конечно, мы к этому шли, мы стали десятикратными чемпионами. Клубу 20 лет, а 10 раз уже становились чемпионами, выиграли кубок в этом году. Задача была выиграть все возможные титулы. Иара убас 2016 шықәсазы ашьапылампылтә чемпионатқәа рҟны ааԥсарада аус зуаз ашәарҭадареи амедицинатә цхыраареи азҭоз анаплакқәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ранашьан афедерациа ахьӡала. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, «Аспорт адунеи». Фудокан ари ааигәа Аԥсны арҿиара иалагаз каратэ ахырхарҭақәа ируакуп. Иара шьаҭаркҩыс дыҟоуп аспортсмен, аҳақьым Илиа Иорга. Ари ахырхарҭа аҷыдара ҳәа иԥхьаӡоуп аспортсмен еиҳа имаҷны ахы ахьиоуа. Уи адагьы даара иуниверсалтәуп аиндаслареи аизааигәахареи ирыдҳәалоу атехника. Тамбов дааины дыҟан, асеминарқәагьы мҩаԥигон 10-тәи адан змоу Илиа Иорга. Араҟа ахәыҷқәеи аиҳабацәеи иреиҳау адан аиуразы азшьа рҭиуан. Ахәыҷқәа рзы насыԥ дуун еицырдыруа аспортсмен иҟынтә абжьгарақәа риура, идгыланы аҽазыҟаҵара. Результатами турнира мы довольны. Привезли медали, и ребята показали себя с наилучшей стороны. Повысили свою квалификацию, поприсутствовав на семинаре, можно сказать, легендарного Ильи Йорга. Аҟәатәи аспорт клуб «Скорпион» аҟны имаҷым ҽазыҟаҵара иаауа, зыбаҩ зырҵәо аҿар. Аԥснытәи акоманда ааӡаҩцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит Тамбовтәи аҳаблатә турнир аҿы. Ргәырӷьарагьы ҳацеиҩыршеит. Я недавно первый раз выиграл медали. Я очень был счастливый. Ари зегь реиҳа иқәыԥшу «Скорпион» аклуб аҟны зҽазыҟазҵо дреиуоуп. Лара хәышықәса роуп илхыҵуа, ари аспорт хкы даара илгәаԥхоит. Потому что я становлюсь сильнее. Я уже могу поднять одну штангу. Я уже один раз Данила победила уже дома. Илиа Иорга ихаҭа излеиҳәо ала, даара игәы иахәеит Аԥснытәи иҵаҩцәа араҟа рааӡамҭацәа рыманы рхы ахьаладырхәуа. Уи адагьы иазгәеиҭеит Аԥсны даҭаарц шиҭаху. Surely that I like to come in Abkhazia because I'm very Сара исҭахуп Аԥсны саҭаарц. Раԥхьаӡа инаргыланы уаҟа сара сыстудентцәа аус шыруа збарц. Фудокан уаҟа аҿиара зеиԥшроу еилыскаарц азы. Уи адагьы, иазгәасҭарц сҭахуп Фудокан адунеи зегьтәи афедерациа аполитика ишадҳәалам. Сара исгәалашәоит акыр шықәса раԥхьа Аԥсны зеиԥшраз. Даара исҭахуп сҩызцәа збарц, урҭ ргәы бзиоуп ҳәа сақәгәыӷуеит. Агәра шәсыргоит исылшо зегь шыҟасҵо аԥсуа фудокан еиҳа-еиҳа ишьҭыҵларц азы. Алҵшәақәа рыла хаҭа-хаҭалатәи 10-11 шықәса зхыҵуа 36 кьыла зкапануа рыбжьара ахыхьчара атехниказы актәи аҭыԥ ааныркылеит Рамаз Ҵорҵумиа, Даниель Щербин. Азеиԥш командатә еихшьалақәа рҟны аԥсуа команда игеит ахԥатәи аҭыԥ. Иара убас аспорт клуб анапхгаҩ Сергеи Демианов ахԥатәи адан аиуразы қәҿиарала азшьа иҭиит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сергеи Демианов, «Аспорт адунеи». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Аԥсны ишьамтәыла еизгоу зхы иақәиҭу ркомандақәа реицлабра. Сара астудиа аҟынтәи абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит ауарҳалаҟны. Аспортсменцәа рцәырҵра азыҳәан зегь хиоуп, ахәаԥшыҩцәа ыҟоуп, уи аиҿкааҩцәа русқәа зегьы нагӡоуп. Абар, урҭ напеинҟьарала ирԥылоит уажәы иааиуа Аԥсны еизгоу зхы иақәиҭу аиқәԥаратә команда алахәылацәа роуп. Урҭ ҟазарала еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҟны иқәгылахьеит. Аспорт азҟазацәа рацәоуп араҟа, урҭ хаҭа-хаҭала анаҩсан ҳрылацәажәоит. Ишаԥу еиԥш, урҭ рҿаԥхьа Шьамтәыла еизгоу зхы иақәиҭу аиқәԥаратә команда. Урҭ рҿаԥхьа дықәгылоит ҩышықәса инарзынаԥшуа Шьамтәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хадас, уажәы Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Самое главное для нашей страны — это дружба, которую у нас невозможно отнять. Огромное спасибо правительству и руководству Республики Абхазия. Я знаю о приезде Сирийской Арабской Республики. Без поддержки правительства и руководства Сирийской Арабской Республики невозможно было бы им тоже приехать сюда. Более того, официально одобрено правительством и руководством Сирийской Арабской Республики о приезде официально в Абхазию. Сегодня, несмотря на ту сложную обстановку, которая происходит в Сирии, эти ребята приехали сюда, чтобы вместе со своими братьями, со своими друзьями провести здесь первую международную матчевую встречу по вольной борьбе. Уаҟа еизаз рҿаԥхьа дықәгылоуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Даур Ардзинба. Уи анаҩсан зегьы рыдиныҳәалеит Шьамтәыла зхы иақәиҭу аиқәԥара афедерациа ахада Аҳмад Џьумаа. Игоит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Шьамтәыла аҳәынҭқарратә гимн. Аԥсны зхы иақәиҭу аиқәԥареи абырзен Римтәи аиқәԥаратә хқәа рфедерациа хадара азиуеит Рашь Ҳабыгә-иԥа Хәытаба, Европа ачемпион. Шьамтәыла акоманда акәзар, зыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп Мазин Кадамани. Уажәы аспортсменцәа аҳамҭақәа еимырдоит. Уи анаҩсан, ишаԥу еиԥш, азыҟаҵаҩцәа хадацәа еиқәшәараны иҟоуп. Уажәы ижәбоит Шьамтәыла аҳәынҭқарратә бираҟ, араҟа иҟоуп Шьамтәылантәи Аԥсныҟа иааз нхара. Урҭ араҟа дара ртәылауаа, Аԥсны иатәылауаҩ шыҟоугьы урҭ адгылара рырҭар ҟалоит мҩашьарада. Абар уажәы еиԥылоит Аԥснытәи акоманда азыҟаҵаҩ хада Ҭемыр Џьапуеи Мазин Кадамании. Минуҭқәак рнаҩсаны иалагоит аиндаҭлара. Аиндаҭлара иалагаанӡа аиҿкааҩцәа ирыӡбеит арлахҿыхратә программа. Уажәы араҟа икәашо Шьамтәылантәи Аԥсныҟа анхара иааз, иахьатәи ҳаԥсҭазаара, иахьатәи ҳабзазаратә ԥсҭазаара иалаҵәаз роуп. Аҭыԥҳаи арԥыси инарыгӡоит ижәытәӡатәиу адыга кәашара зафак, инарыгӡоит Сташь Инали, Сара Клиаԥсараҟәеи. Аицлабра аартрахь ааԥхьара иман аԥсуа естрада ашәаҳәаҩ, изныкымкәа ашәаҳәаратә жәларбжьаратә конкурсқәа рыҟны Гран-при занашьахахьоу Ҭемыр Ҭаниа. 57 кыла зкапануа рыбжьара еицлабуеит Гәдиса Гериа, Аԥсны, Аҳмад Диб, Шьамтәыла. Абар арҭ арԥарацәа аиндаҭлара иалагеит. Гәдиса Гериа Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыр имоуп. Жәларбжьаратәи аиндаҭлара ӡбаҩы хадас дыҟоуп жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, аспорт азҟаза Егиа Мусаиан. Ауарҳал аҟны аӡбара иуеит жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аӡбаҩ Халаев Виачеслав, Нхыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнак, иара убас уи дицхраауеит Гульчиев Валери, иара уигьы жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп, Алькен Муҳаммад, Шьамтәыла ахаҭарнак. Гәдиса Гериа ажәылара бзиаӡа мҩаԥигоит уажәы, иоуаз аҭагылазаашьа иабзоураны аӡбаҩ 4 очкок изациҵоит, иақәԥо ибӷаӡара кны деикәаирҵәиуеит. Иара убри алагьы Гәдиса Гериа алшара иоуеит аԥыжәара агара. Ажәылара мҩаԥигоит Гәдиса Гериа. Ахы дацәцоит Шьамтәылатәи арԥыс, ихәда икратәы уажәы аҭагылазаашьа иман Гәдиса Гериа ибзианы. Нас ишьҭахьҟа диасны деикәаирҵәир алшон, аха иаԥхьаҟа ишьҭоуп макьана урҭ. Ажәылара мҩаԥигоит Шьамтәылатәи арԥыс, аха араҟа иқәҿиауам, ашьапҿаршә ҟаиҵоит Гәдиса Гериа, ишьапы аанкыланы ибӷаӡара бзиаӡаны икуп, уажәы дыхиршәҭратәы, цыгәхышәҭ ҟаиҵаратәы аҭагылазаашьа бзиаӡа имоуп Гәдиса Гериа. Ус иагьыҟаиҵоит, иара убри алагьы араҟа Шьамтәылатәи арԥыс дшаҵаҟьаз убаратәы иҟоуп, даҽазныкгьы деикәаирҵәиуеит, илшоит, илшоит Гәдиса Гериа уи аҟаҵара. Даҽазныкгьы иҟаиҵоит, араҟа ахәмарра аицлабра аанкылазарц ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ицқьаны даиааиуеит 10-0 ҳәа Гәдиса Гериа. В этой схватке с явным преимуществом одержал победу мастер спорта Республики Абхазия Российской Федерации Герия Гудиса, Абхазия. Герия Гудиса, Республика Абхазия. 61 кьыла зкапануа рыбжьара еиԥылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Рустам Амԥари, Шьамтәыла ахаҭарнак Абделькарим Аль-Хасани. Иазгәаҭатәуп Рустам Амԥар Урыстәыла имҩаԥысуа зыҩаӡара ҳараку аиндаҭларақәа рыҟны изныкымкәа аԥхьахә шигахьоу. Уажә рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп дахьықәгылахьоу Иван Иарыгин, ихьӡ зху акыр зиҩыӡара ҳараку аиндаҭлара аҟны. Иара убас Москва имҩаԥысуа Урыстәыла еизгоу акоманда далоуп Русҭам Амԥар. Макьана аиқәԥаҩцәа ԥибашәоит. Рымч-рылша ахьынӡанаӡо гәаҭаны, анаҩсан ажәылара мҩаԥигап ҳәа агәаанагара ҳамоуп Русҭам Амԥар. Уи уажәы иубаратәы иҟаны ишьапы ашҟа ажәылара мҩаԥигеит, аха макьана уи дгәеиҭоит, имч-илша ахьынӡанаӡо ҳәа ус сгәы иаанагоит. Абар Русҭам Амԥар шьҭахьла ажәылара мҩаԥигоит, ҩ-очкокгьы ианашьоуп уи иҟаиҵаз ажәылара иабзоураны, даҽазнык абраҟа дахиршәҭыр иҭахуп Шьамтәылатәи аиқәԥаҩ, ибзиаӡаны ибӷаӡара икуп инапқәа икәыршаны. Знык иамуӡазт, аҩынтә раан иауеит, иара убас иоуеит уи акәаталақәа. 1:0 ҳәа макьана зеиԥш ихшьалала ҳкоманда аԥыжәара агоит, 2:0 ҟалар алшоит. Русҭам Амԥар даиааир, Шьамтәылатәи аиқәԥаҩ ажәылара мҩаԥигоит Русҭам Амԥар ишьапы ашҟа, уажә араҟа шәҵатәы напыла икит, уи уажә аӡбаҩ игәы иҽаниҵароуп, нацәкьысла уи икыр ҟалаӡом. Араҟа аԥҟарақәа еилугаша рацәоуп, аха еилоугар ҟалаӡом арҭ аԥҟарақәа зегьы, зхақәиҭу аиқәԥара иатәу. Абделькарим Аль-Хасан акгьы ирҟаҵаӡом, излаабо ала, Русҭам Амԥар. Бҩарҵәыратә зыҟаҵара бзиа шимоу убарҭоуп Русҭам Амԥар, избанзар, нас уи Москватәи аклуб ЦСКА далоуп, уаҟа уахгьы-ҽынгьы аҽазыҟаҵароуп изҿу. Ауарҳал дахиҳәоит, убри алагьы очкок ианашьоуп Русҭам Амԥар. Русҭам Амԥар иеиқәԥара акыр аццакра ацуп, акыр алахҿыхра ацуп уҳәар ауеит, уажәы анапеинҟьара иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, даҽа ҩ-очкок ирҳауеит Русҭам Амԥар. Иара убри алагьы ихыркәшахоит ари аиндаҭлара. Аԥыжәара игоит Русҭам Амԥар. Одержал победу Рустам Ампар, Республика Абхазия, заслуженный мастер спорта Республики Абхазия, мастер 65 кьыла зкапану рыбжьара еиԥылеит Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, Аԥсны ахаҭарнак Џьугелиа Османи Мухиельдин Альмардини, Шьамтәыла. Со счётом 2:0 ведёт сборная Республики Абхазия. Аӡбаҩ ишәыршәырбжьала аиндаҭлара ишалагаз удырратәы аспортсменцәагьы активра аадырԥшуеит. Зхы иақәиҭу аиқәԥара рацәак анапҟьа-шьапҟьара атәым, араҟа иаҭахуп алшара, амч, ирлас алкаа аҟаҵара, атехника бзиаӡа умазароуп, уи уажә ибзиаӡаны иааирԥшуеит Осман Џьугелиа. Мап, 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 макьана араҟа очко ҳәа акгьы изаамгаӡеит икоманда. Избанзар, ижәылара илыҵшәадахоит. Абар уи аҭагылазаашьа бзиаӡа иоуеит, ишьапы ашҟа диасуеит, ишьапы анаҩсангьы ишьҭахьла диасны дааникылоит, уажәы дыхиршәҭуеит. Убри алагьы иоуеит ԥшь-очкок, ани рымарахьтәи аганахьлагьы ахыршәҭра игәы иҭоуп Осман Џьугелиа. Ус иагьыҟаиҵоит, иагьилшоит. Иагьилшоит. Уажәшьҭа арахь, анахь, арахь диман дықәуп ауарҳал аҟны Мухиельдин Альмердини. Абас днаҟьа-ааҟьо уи аиааира илшоит Осман Џьугелиа. Араҟа нас иубаратәы иҟоуп акыр аԥыжәара шимаз, рацәак аамҭа мгаӡакәа, иазыԥҵәоу аамҭа нҵәаанӡа аиааира игоит Осман Џьугелиа. Џьугелиа Осман. 3:0 ҳәа макьана аԥыжәара ҳамоуп. 70 кьыла зкапану рыбжьара еицлабуеит Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, уажәы ааигәа ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпионат аҟны араӡны медал занашьаз Инал Џьопуеи Жалиаль Альмардини, Шьамтәыла. Ишьапы ииҭеит Инал Џьопуа, ишьапы иимҭар акәын, ишьапы икуп, уажәы ашәарҭара дҭагылар ҟалоит Инал Џьопуа. макьана ашәарҭара ыҟоуп, избанзар Жалиаль Инал ишьапы икуп. Аха макьана иашьҭахьҟагьы дисыртә иауӡом, ишьапы уажәыгьы икуп, аха уи имихратә ҭагылазаашьа иаҳа ихы иаиҭазшәа убартә иҟоуп. Инал даҽазнык ажәылара мҩаԥигоит Жалиаль Альмардини, дшәарҭоуп макьана Инал. Ишьапы имихуеит, акгьы изыҟаҵаӡом Жалиаль. Аибарххара цоит. Ҩ-очкок иоуеит Инал, иара убас деиқәиргьежьуеит, уигьы иактив даҽа ԥшь-кәаталак ахы иԥхьаӡалоит. Даҽазнык дкажьуп Шьамтәыла аиқәԥаҩ. Даҽазнык ауарҳал дахҳәоуп, ишьапҿаршә иҭаны, Шьамтәылатәи аиқәԥаҩ. Иазгәаҭатәуп макьана иқәԥахьоу Шьамтәыла абар ашәарҭа ахьыҟалоз абыржәы, ауарҳал дахҳәаны акыр днаскьаганы дкаижьуеит Инал Џьопуа иақәԥо. Иара убри алагьы аиааира игоит Аԥсны ахаҭарнак, 4:0. Анаҩсан амузыкатә ааҭгылара ыҟан, адауласҩцәа иаадырԥшуан рҟазара. Агәыԥ Адаул анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Еснаҭ Салҭниа. 74 кьыла зкапануа рыбжьара аҟны иқәшәеит Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Ахра Џьергениеи Ауни Алькальдиеи. Ахра Џьергениа иаразнак активра аарԥшны ажәылара мҩаԥигоит, ихы дықәырсны ауп дшеиқәирҵәиз. Уи кәатала бзиаӡаны изаанагоит, днарҳәы-аарҳәуа дыркәымпылуа арҳал диман дықәуп, араҟа акыр аԥыжәара шимоу убаратәы иҟоуп Ахра Џьергениа. Аиашазы, рыҩаӡара хьысҳауп Шьамтәылатәи аиқәԥаҩцәа, иубаратәы иҟоуп. Ахра Џьергениа ишьапқәа Ауни Алькальди ихәда бжьеикуеит, иара убри алагьы уаҟа даанкылоуп Шьамтәыла аиқәԥаҩ. Аиааира игоит Ахра Џьергениа. В этой схватке с явным преимуществом одержал победу Ахра Джергения, Республика Абхазия. Ахра Джергения, Республика Абхазия. Аиқәԥарахь дааиуеит Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион Асланбек Гәарамиа. Уи диацлабуеит Навзат Салих, Шьамтәыла. 86 кьыла рыбжьара аицлабра мҩаԥыргоит. Имҩаԥигаз ажәылара иабзоураны Асланбек Гәарамиа ирҳауеит уажәы акәаталақәа. Даҽа жәыларак мҩаԥигоит, даҽа ҩ-кәаталак ихыԥхьаӡалоуп Асланбек Гәарамиа. Иазгәаҭатәуп кәаталакгьы арҳара шрылымшаз Шьамтәылатәи аиқәԥаҩцәа. партию с явным преимуществом. Выигрывает Асланбек Варамия, Республика Абхазия. Асланбек Варамия, Республика Абхазия. 97 кьыла иҟоу рыбжьара еицлабуеит Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Баџьгәыр Хәытабеи Омар Саримеи Шьамтәыла. Иазгәаҭатәуп Баџьгәыр Хәытаба Европа ачемпион Рашь Хәытаба иԥа шиакәу. Насгьы иҳәатәуп Рашь Хәытаба иҭаацәара спорт ҭаацәароуп ҳәа. Баграт Хәытаба еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҟны дықәгылахьеит, жәларбжьаратәи класс змоу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Урҭ рышьҭра иқәу Баџьгәыр Хәытаба Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟазахара иҽаԥсеитәхьеит. Уажәы араҟагьы иааирԥшуеит уи иҟазара. Аизара иҭабуп, Мухарбеи Мусара аҳәара. Хочу представить. Ажәылара мҩаԥигоит Баџьгәыр Хәытаба, иеиқәԥаҩ дышьҭихуеит, дышьҭыхны ауарҳал дагьықәикшоит. Убри ала аицлабра хыркәшоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп аӡбаҩ ишьҭихыз инацәкьыс ала. Араҟа аиааира игоит Баџьгәыр Хәытаба. В этой схватке с явным преимуществом побеждает Баджгур Хутаба, Республика Абхазия. Баджгур Хутаба, Республика Абхазия. 125 кьыла иҟоу рыбжьара еицлабуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Алиас Багаҭелиеи Билиаль Аль-Хәымсии. Араҟа иазгәаҭатәуп 125 кьыла дшыҟам Алиас Багаҭелиа. 15-ҟа, 15 акәым, иара 25 кьыла раҟара деиҳауп иацлабуа. Аха иҟазара ааирԥшуеит, абар уажәы ихәаԥшуа, ижәбо иаб иоуп, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбо азыҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багаҭелиа иԥа иоуп уажәы аиқәԥара мҩаԥызго. Иаб иҿаԥхьа иҟазара ааирԥшуеит Алиас Багаҭелиа. Ҩ-очкок ихыԥхьаӡалоуп Алиас Багаҭелиа. Иазгәаҭатәуп иара убас Алиас Багаҭелиа асамбо азыҳәаны Урыстәыла еиуеиԥшым аиндаҭларақәа дышрылахәхахьоу, аха иара акыр иара иаасҭа кьылала еиҳау аиқәԥаҩ диацлабратәы агәаҳәара анааирԥш, мап ицәырымкит. Ари акандидатура аҿы иҟан хҩык: Алиас Багаҭелиа, уи иаб Борис Багаҭелиа, иара убас Баграт Хәытабеи. Иаҳа иқәыԥшу, иаҳа зԥеиԥш ыҟоу Алиас Багаҭелиа аԥыжәара иҭаны аицлабра далахәхартә иҟарҵеит, аиааирагьы игоит Алиас Багаҭелиа. Со счётом 8:0. Ишыжәбаз еиԥш, Аԥсны еизгоу зхьақәиҭу аиқәԥаратә команда иааиуеит 8:0 ҳәа. Аиқәԥарақәа рнаҩсан имҩаԥысуан анашьара ацеремониа. Анашьара мҩаԥыргон зхьақәиҭу аиқәԥара аҟны алҵшәа бзиақәа аазырԥшхьоу аспорт аветеранцәа. Аԥсны абиԥаратәи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы хаҭарнак уҳәа. Нас иазгәаҭатәуп даҽакгьы, Шьамтәылантәи аспортсменцәа аиқәԥарақәа рнаҩсан рҽеиҭакны аԥсуа бираҟ зну ахәдахаҵақәа рыманы ишцәырҵыз. Ара иазгәаҭатәуп иаҵахаз дшыҟам, избанзар, иҩызаратә еиԥылароуп, араҟа иааиуеит аиҩызара, пату иқәҵара, анамыс. Иазгәаҭатәуп аицлабра спонсор хадас ишамаз Олимп Спорт. Уи ахаҭарнакцәа анашьара мҩаԥыргоит. Иара убас араҟа иаԥырҵеит зегь реиҳа аиааира згәаҳәара аазырԥшыз ҳәа аҳамҭа иҭан Билиаль Аль-Хәымси Аҟәа ақалақьтә хәышәтәырҭа ахьӡ ала. Аҵыхәтәаны имҩаԥган азеиԥш фотоҭыхра. Гәалаҟазаара бзиа ацны ихыркәшан ари аиҩызаратә еиԥылара. Абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала ихыркәшоуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аиҩызаратә еиндаҭлара ахҳәаа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аҵх алԥха шәымазааит.